Azul, lɛeslama. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah. Aniwa? Aniwa i d-issawalen? D Arezqi si Talbant. Arezqi ansa? Si Talbant. Talbant, atan la JSK attan dinna, yak tɛussem fell-as meqqar, tɛussem fell-as. Ah, oui. Attention, attan seddaw lḥerma-nwen. Ah, ncallah, attan i l'hôtel. Eh ben, très bien. Ça va. Amek, ça va? Tferḥem akk s JSK ass-agi dinna? Ah, bien sûr. Eh ben, très bien. Ça fait plaisir. Ferḥen très, très bien, ya. Eh ben, très bien. Amek, ça se passe bien, imi newwḍen, a sidi. Yeqwa lɣaci i d-iruḥen, waqila, iḥeḍren les entraînements. Yeqwa lɣaci. Oui. Nuni ttrajin acḥal ayagi. Talbent, qqaren-as Talbent, donc le village, qqaren-as Talbent, c'est ça, d taddart. La commune, عندها la mairie, isem-is Zikri. D amkan-nni, la commune imi qqaren Talbent. Amkan, la commune qqaren-as Zikri, Zikri. Zikri, ih. Umbeɛd, Talbent-agi d l'hôtel. Anda yella stade-agi i ttuntrinin akka, isem-is Zikri. Zikri. Ma l'hôtel i Talbent. Voilà. Le centre-nni i Talbent. Voilà. Donc, l'hôtel-nni semman-as ɣef yisem le centre-nni. I umi qqaren amkan-nni qqaren-as Talbent, c'est ça? Talbent, axaṭer winna le centre-nni bab-is Talbent. Voilà, très bien. Amek? Alors, semman-as Talbent. Voilà. Yak acḥal ayagi nettraǧu ccuq iqter ad d-awḍen. Ah, twalaḍ, oui, acḥal ayagi, bien sûr. Lmir yernu ara yettazzal. D lɛali, d lɛali, ça honore la JSK, u kenwi, vous êtes honorés, c'est ça. Anɛam. Nniɣ-ak, la JSK tɛuzz-iken, kenwi ad tt-tɛuzzem, c'est ça. Ah, wa, ad tt-nɛuzz kan. Nekkni i ilaqen ad tt-nɛuzz d imezwura. Voilà. Non, ilaq lɛezz ad iruḥ i tama ɣer tayeḍ, normal. I tama ɣer tayeḍ, meɛna ma yella tufa-d, ad d-tefk. Voilà. Ma tufa-d lɛezza, ad d-tefk, ma ur d-tufi ara. Absolument. Absolument. Cfiɣ zik, ay Arezqi. Cfiɣ zik, qqaren, yella umkan imi qqaren Iɣil n Zekri. D winna, d Zikri, Zikri. Zikri. Iɣil, axaṭer yusa-d cwiya i la côte. Voilà, axaṭer nekkni nessen, nekkni neqqar Iɣil n Zekri. Iɣil n Zekri, Iɣil n Zekri, c'est-à-dire, ayen i d-iḍewren akk dinna, ma d Zikri, anda tella la mairie. Voilà. Umbeɛd amkan-nni yeqreb ar Ḥemmam Ṣaliḥin, neɣ xaṭi? Ah, wa yebɛed, mačči yiwet, d'abord Ḥemmam Ṣaliḥin akked Zikri, mačči yiwet la wilaya. Ah, d'accord. Ḥemmam Ṣaliḥin ad yeqqel ar Bgayet. Ar unat, ar, amek i s-qqaren akkenni, la commune-nni, Adekkar. Adekkar, voilà. Ar Udekkar. Ḥemmam Qiriya, Ḥemmam Ṣaliḥin. Ruḥ ɣer yiwen ubrid. Ḥemmam Ṣaliḥin ad yeqqel ar Udekkar, ad yeqqel la wilaya n Bgayet. Voilà. Donc, uqbel ad tawḍeḍ ar dinna i tella Zikri, uqbel. Mi tɛeddaḍ deg Ɛekkuren, waḥed 13 kilo, waḥed 11, 12 kilomètres. 11, 12, ad d-tafeḍ Zikri. Ad d-tafeḍ yiwet lkatcma, tella la pompe à essence dinna. Umbeɛd ad terr sur la gauche, ad tafeḍ Zikri 16 kilomètres. Ah, très bien. D lɛali-t ubrid, normal. Abrid iɛayed, iɛayed. Cwiya kan deg Ɛekkuren, à peu près atan xeddment, mais ad tleḥḥuḍ normal. Eh ben, très bien. Parce que aṭas ussan-akini, aṭas ara n-iruḥen ar dinna, ad bɣun ad ẓren amek ara n-ruḥen. Donc, ad n-awḍen ar Iɛekkuren, deg Iɛekkuren, ad lḥun. Acḥal n kilomètres deg Iɛekkuren? Waḥed 11, 12 kilomètres. 11, 12 kilomètres ad d-afen une pompe à essence, c'est ça? Une pompe à essence, une petite ville, akka d tamecṭuḥt, la pompe à essence dinna. Umbeɛd? Tella trois chemins. Abrid yettruḥun ar Bgayet. Xaṭi, tebɛeḍ abrid yettruḥun ad tafeḍ taplakt marqué Zikri 16 kilomètres. 16 kilomètres. Iqeɛɛed ubrid d lɛali-t, normal, ttɛeddayen yimdanen, normal. Abrid iɛayed très, très bien. Ma d igra ɣer le centre, ad tafeḍ waḥed 6 kilomètres kan ɣer le centre. Voilà. U dinna i Zikri, llant akk les commodités, ma iruḥen yiwen, par exemple, yebɣa ad iruḥ en famille, neɣ est-ce qu'il y a un restaurant, il y a, llant les commodités dinna i Zikri? Llan cwiya, mačči aṭas, mais llan, llan, llan. Illa l'hôtel, dinna Tabant, illa l'hôtel, illa dinna, llan akka l'hôtel, da kullec. C'est-à-dire, mačči ḥaca l'hôtel-nni, c'est-à-dire, ma yella akka restaurant populaire, amek i s-qqaren, lbaṭaṭa, les frites, les frites, akka, llan leɛbad, la bouffe rapide, akken qqaren akkenni, fast food. La pizzeria, la petit restaurant. Oui. U dagi, anda akka dagi temyeḥ, di tura ad d-iqqel, akka ad d-iqqel s waḥed, oui, le centre-nni, le centre-nni, ma dinna waḥed 6 kilomètres, la kullec dinna, la restaurant, llant leqhawi, llan. Ouais, bah, très bien. Yezmer lḥal ad nerzu, ad nwali, ad nawi reportage dinna. Yezmer lḥal ad nruḥ. Xuya, ma truḥem, ma tafam aɛid dinna, mreḥba yis-wen, ur ken-yettxuṣṣ walu, ncallah. Ṣaḥa, rḥem waldik. Merci beaucoup. Ma yella myaggar dinna, ur ken-yettxuṣṣ walu, bi idnillah. Ncallah, tanemmirt-ik. Ncallah. Ken-iɛuzz Rebbi. D acu ara ɣ-d-tiniḍ akk ɣef JSK aseggas-akini? Aseggas-agi, normalement, yella kra la d-iniɣ. Ah oui. Aseggas-agi, ɛla ḥsab i nxemmem akkagi, surtout le staff technique-nni, le staff médical, ikul, normalement, ḥaca ma xabent. Oui. Ad iyi ḥaǧa, ad neqqir am zik. Ncallah, ncallah. Ncallah. Ɣir tuɣalin ad neqqir, bi idnillah. Ncallah, ma yebɣa Rebbi, ncallah, kullec ad yebɣa Rebbi, bi idnillah, neɣ ḥaca tuɣalin ad neqqir. Ncallah, c'est ce qu'on souhaite. Ad ẓren le centre-agi anda ad sɛeddin agi waḥed tmenya, ad ẓren belli ad sfaydin mliḥ. D lɛali, iban wala le stade-nni, yesɛa l'éclairage, yesɛa kullec. Yesɛa l'éclairage, yesɛa kullec, yeɛni yusa-d umkan anda, c'est-à-dire, yesɛa lḥawa lɛali umkan-nni. Ah oui, hein, lɛali. Yesɛa lḥawa lɛali, tsemma yusa-d ccɣel qrib daxel umadaɣ. Oui. Uzekri, tesɛa une équipe, akkagi, tesɛa une équipe, tarbaɛt? Sɛan les équipes akkagi d timecṭuḥin, ikul, n tuddar u xlaṣ. Leɛben kan akka dinna u xlaṣ. Leɛben, xedmen l'interquartier, leɛben, xedmen les coupes. Oui. Eh, maɛlic. Oui. Eh, c'est l'occasion, balak ad Timura cwiya kan, mi asmi kmasin les hôtels-agi, cwiya kmasin iḥud cwiya. Ncallah, avec l'occasion, akini, la JSK ad d-terr lwelha ɣer umkan-nni. Ncallah ad yeɣli lxir ɣef umkan-nni, bac ad issinen tamurt. Ad issinen amkan. Voilà, ad issinen amkan, ad nettruḥu, puisqu'il y a un hôtel, mu yessaɣlay ara l'hôtel-nni, yezmer iḥiwen ad iruḥ ad iḥewwes. Kunwi tesɛam amkan dinna d lɣaba, teqreb lɣaba, teqreb. Yella d acu ara yeviziti yiwen dinna? Nɛam? Yella d acu ara iwali, men ɣir la nature, llan imekwan iɣur ara yerr yiwen dinna ad iḥewwes, en famille. Ah, llan, llan. Oui. Aṭas imekwan i yellan ad tḥewwseḍ en famille, yeɛni, la tranquillité totale, la tranquillité totale. Eh ben, très bien. Mačči as-tiniḍ, yeɛni, la lhul, neɣ la. Awa. Eh ben, tant mieux, d lɛali, lɛar d ayen yessefraḥen. Fi laman weḍman. D ayen yessefraḥen, lɛar ɣaya. Ulac, yeɛni. Ad tt-isdum Rebbi. Ncallah, ncallah. De toute façon, ad terzum ar din, ad twayim, ncallah. Ncallah. Ad twayim wallen-nwen, ad d-rren wallen-nwen. Ama yebɣa Rebbi, ma nufa-d akka ttawil, balak ad nruḥ, ad nwali, ad ken-id-nẓur, voilà, wa d-nawi ttṣawer dinna. Ncallah. Voilà, ncallah. Eh ben, tanemmirt-ik. D acu ara ɣ-d-ternuḍ i l'équipe nationale, attan terbeḥ 3-0. Ah, c'est bon, lɛali, lɛali. Eh oui. Meɛna akka k-d-iniɣ tidet kan, kemma-yaɣ kan JSK diri. Wallah, ayen-nniḍen ur k-id-tuqiɛ ara. Mi JSK teddem. Oui, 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 bien sûr. Ah, JSK kan, JSK, wasmi d-kkreɣ d agrud nekk JSK. L'équipe nationale ad ttwaliɣ, mais c'est pas chaud, JSK. JSK. JSK, ma nɛed belli ma tleɛɛeb, tergigi. Ah, deg wasmi nessen JSK, wallah, cfiɣ nekkini asmi lliɣ, surtout lycée, hein, lycée. Wallah, ar ticki ara texṣer JSK, ar ttɣimiɣ 2 jours, imi ara ruḥeɣ ɣer réfectoire, wallah, ḥseb ma setteɣ. Setteɣ akka, ttqewwiteɣ iman-iw kan ciṭuḥ, mais ẓẓay. Akka. Ẓriɣ a Muḥend, sɛan di tẓerra JSK nekkini qay. Akka yella ma, akka yella akka tura maqam cahid, syin ruḥeɣ ɣef yiɣima din, Bac ad teffeɣ JSK ɣer Lbahu. Twalaḍ? Waḥed 1 kilomètre ad ttwaliɣ kan. Twalaḍ, ah? Wallah, ar akkagi. Nna xuya, ana, bien. Syin ad twaliḍ ar d akter ar lestad. Syin ad twaliḍ ar Lbahu ar lestad, ih. Ba, ba, xuya. Tettwaliḍ tesɛiḍ une belle vue. Tesɛiḍ une belle vue, neɣ tesɛiḍ ayen, amek i s-qqaren? Kan akka s wallen. S wallen. Les joueurs, kul mi iḥun, ma yaxdem centre, safi la but. Ama d lɛali. Mais aṭas ayagi, aṭas ayagi. Lbahu yella d ttif i yella, mačči d, oui, oui. D ttif. Yettbin-d mebɛid akken. Asmi yella Lalmas, asmi yella Tirḥem Rebbi. Tirḥem Rebbi, oui, oui. Oui. La, la, la. Ussan-nni asmi yella Kufi, Rafaɛi, Dardar, Derrij. Ah oui, voilà. Ah, ussan-nni. Ah, c'est bien. Donc, tɛaceḍ di Lezzayer? Ɛaceɣ Lezzayer, ih. Ah, voilà, tɛaceḍ di Lezzayer. Dinna i Belcourt, neɣ i Ruisseau, neɣ anda? Ah, i Lusandi. Lusandi. Ah, bah, très bien. Lusandi, oui. Eh ben, d lɛali. C'est de bons moments, teswiɛt-nni. Ah, temẓi, temẓi. Llan d igerdan. Absolument. Ssneɣ yiwen dinna, Lusandi, wellah, ad ak-steqsiɣ dɣa, je vais saisir l'occasion. Yella yiwen weḥbib-iw, ɣriɣ yid-s, qqaren-as Twati. Ur ẓriɣ ma ur tt-tessineḍ ara, la famille Twati, i Lusandi. Ur ssineɣ ara, wallah, ma ssneɣ. Ah, c'est dommage. Yella yiwen weḥbib, justement, je vais profiter ad lancer un appel. Twati Nourdine, neɣra akkenni i l'Institut des sciences politiques et de l'information di Lezzayer. Je l'ai perdu de vue. Je veux vraiment le retrouver pour le saluer. Ad ẓreɣ amek yettili. Hada ma kan, d aḥbib, on s'est perdu de vue. Inchallah. Ma yella wi d-yeslan, yessen-it, neɣ ayen, ad as-yini. Cfiɣ kan la dernière fois i t-id-mlaleɣ, ixeddem i la bibliothèque universitaire di Lezzayer. Ixeddem dinna comme, amek i s-qqaren, ayen-nni, bibliothécaire. Umbeɛd, bien sûr, yuli yexdem leḥwayeǧ nniḍen, u ẓriɣ umbeɛd anda d-yeggra. Je voudrais le saluer. U ma yesla-yi-d, neɣ yella wi s-yennan, neɣ as-ini kan, Belqasem Muḥend Saɛid yettsellim-d fell-ak, sslam d ameqqran, u merci beaucoup ay Arezqi, imi i d-tefkiḍ l'occasion, tesmektaḍ-iyi-d, imi d-tenniḍ Lusandi, Lusandi daymen ttfekkireɣ nekkini, surtout i Twati Nourdine. Voilà. Inchallah. Inchallah, ad yili sya, neɣ ma yella wanda nesya, i kul ma anda, ad nesteqsi ma nufa-t-id, ad s-nini, Inchallah. Muḥend Saɛid, voilà. Micro ouvert. Netta laṣel-is waqila iruḥ-d lǧiha n Qsenṭina, à ma connaissance, ur steqsaɣ ara mliḥ akk i tannat. À l'origine, llan ttɛicen di Qsenṭina, mbeɛd ruḥen-d ar Lusandi, Lusandi, on s'est perdu de vue, voilà. La vie tebḍa-yaɣ, on était très bien, akken i nettdakkal asmi neɣra les sciences politiques, donc institut, l'ISPI, umbeɛd on s'est perdu de vue. Parmi akk les camarades i d wi ɣriɣ, d netta, je veux le retrouver, yeɛni, c'est un ami, je veux le saluer, voilà. Hada ma kan. Inchallah, inchallah, ad yili sya, inchallah. Ad d-yessiwel, inchallah. Inchallah, ma yewweḍ-it wawal, ad aɣ-id-yessiwel ar 07 72 13 88 88. Tanemmirt. Merci ay Arezqi.